Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Телейлӗ те савӑк кун сунатпӑр сире хисеплӗ куракансем. Пурне те хӗрӳллӗ те ӑшӑ салам, туссем. Ҫапла сехет тӗппи малалла шӑвать, кунран-кун иртет. Акӑ паян ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ юн кун тусӑмӑрсем. Анда Ксюша, нумай пулмасть шурӑ юр выртатчӗ, халӗ вара ҫурхи кунсем те ҫитрӗҫ. Шел те, ытти ҫулсем пекех урамра туллин канма майсем ҫук, анчах та чӳречерен пӑхса савӑнатпӑр-ха ҫурхи кунсемпе. Анчах та пурпӗрех ӗҫе каякансем пур, ҫавӑнпа та пурне те ӑшӑрах тӑхӑнма, хӑйсен сывлӑхне упрама сунас килет. Тата ҫаплах хусканусем пирки те манса ан кайӑр, ирпе-ирех вӑрансан, паллах, ирхи 7 сехетре ир пулсан кӑларӑм пӑхӑр тата, паллах, илемлӗ, лайӑх хусканусем тума та ан манӑр. Тӗп-тӗрӗс. Хусканусем тума вара илемлӗ юрӑ кирлӗ. Апла пулсан тархасшӑн йышӑнса илсемӗр юрӑ парне. Мана манни телейлӗ вӑхӑтсем, Куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух пире паллатчӗҫ шурӑ хурансем, Пире кӗтетчӗҫ Шупашкар урамӗсем. Урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, Чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тин таврӑнатӑн ҫухатман эп туяма, Килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра. Ҫут ҫӑлтӑра, ман ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан мана эп-ши хам юратӑва, Хӑҫан сиплейӗп-ши аманнӑ чунӑма, Хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма, Турӑ пулӑшсам, ан пар ӳкме, сӗнме мана, Сӗнме мана, сӗнме мана. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтерчӗ эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Салам пултӑр тин кӑна экрансем умне хутшӑннӑ хӗрӳ чӗреллӗ чӑвашсене. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Тата вӗсен ертӳҫисем Ксения Алексина. Тата Иван Архипов юлташӑмӑрсем ҫапла паян вара каларӑмӑр ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ паян эпир зоопарка кайма ҫӳреме кӑмӑллакансен кунне паллӑ тӑватпӑр. Апла пулсан, Ксюша, ҫак пулӑмпа ҫак пулӑмпа ҫыхӑнтарса хаклӑ куракансене паллаштарар. Паллаштарар тархасшӑн. Акӑ тӗслӗхрен Мускав зоопаркӗ Европӑри чи аслӑ та хӗл кунӗсене чӑтма пултаракан тӗнчери пӗрремӗш зоопарк. Ӑна 1864 ҫулта вырӑс императорӗ ҫине тӑнипе хута янӑ. Зоопарка уҫнӑ тӗле унта виҫҫӗре яхӑн чӗрчун. Чи малтанах Раҫҫей фаунин представителӗсем пурӑннӑ. Тилӗсем, упасем, кашкӑрсем, мулкачсем. Ҫавӑн пекех кунта экзотика чӗрчунсем те пулнӑ. Инди слонӗ, Египет вице-королӗ иккӗмӗш Александра парнеленӗ зебра, Австрали чӗрчунӗсем. Там ҫавӑн пекех зоопарк хальхи пек хула варринче пулман. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр ҫурринче Мускав хӗрринче хурӑнлӑхра вырнаҫнӑ пулнӑ вӑл. Малтанах зоопаркра чӗрчунсене курма кӑна мар, тӑвайккинче ярӑнма та пултарнӑ. Паянхи кунччен зоопаркӑн пӗр пӗчӗк пайӗ ҫеҫ упранса юлнӑ. Вӑл хытӑ чӗрнеллӗ чӗрчунсем валли хӑпартнӑ чул павильон. Хальхи вӑхӑтра кунта Самсон жираф пурӑнать. Питӗ кӑмӑллӑ. Тӗлӗнмелле факт-туссем. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче зоопарк хупӑнман. Унта питӗ нумай ҫын ҫӳренӗ, йывӑр ҫулсене пӑхмасӑр кунта ултӑ миллиона яхӑн ҫын килнӗ. Зоопаркра пурӑнакан чӗрчунсен пӗр пайне ҫеҫ эвакуаци мелӗпе ытти хуласене ӑсатнӑ. Чӗрчунсен пысӑк пайӗ тӗп хулара юлнӑ. Ҫак вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче палӑртса хӑвармалла, вӑй хуракан зоопаркра вӑй хуракансем пӗтӗм чуна парса ӗҫленӗ. Выҫӑна пула тӑн ҫухатнине пӑхмасӑрах вӗсем чӗрчунсене апатпа сайланӑ. Выҫӑ Мускав ҫыннисем зоопарк шывӗнчи кайӑксене пӗрре анчах мар вӑрлама хӑтланнӑ. Юлашкинчен вӗсене хупӑ пӳлӗмсенче усрама тивнӗ. Ҫапла. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кӑна мар, тӑхӑрвунмӗш ҫулсенче пулса иртнӗ улшӑну та зоопарка пысӑк йывӑрлӑх кӳнӗ. Чӗрчунсене апат ҫитмен. Ҫавна пула кунта ӗҫлекенсем каҫхине Тишин пасарне кайса сутуҫӑсем кӑларса пенӗ юлашки улма-ҫырлана пуҫтарса чӗрчунсене тӑрантарнӑ. Чӑнах та, ман шутпа, ҫав тери аван. Ну, хальхи вӑхӑтра та зоопарксем йывӑр саманта лекрӗҫ, мӗншӗн тесессӗн зоопарксене ҫӳреме юрамасть, ҫавӑнпа та чӗрчунсене те ҫитерме укҫа-тенкӗ ҫитсех пымасть. Ну, тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, Мускаври зоопаркра тӗлӗнмелли чӗрчунсенчен пӗри вӑл Миссисипи аллигаторӗ Сатурн. 1946 ҫулта ӑна Великобритани Совет Союзне парнеленӗ. Вӑрҫӑччен вӑл Берлинри зоопаркра пурӑннӑ. Халӗ крокодил 85 ҫулта. Крокодилӑн вӑтам ӗмӗр вара 100 ҫул ытла тесе палӑртаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Сахал мар пурӑнаҫҫӗ. Чӑнах та. 1935 ҫулта зоопаркра пурӑнакан арӑслансенчен пӗри хӑйӗн ҫурине йышӑнман. Тин ҫеҫ ҫуралнӑ арӑслана зоопарка вӑй хуракан Вера Чаплина хӑйӗн килне илсе кайнӑ тет. Пӗчӗкскере вара Шотланди овчарки Пери ӗмӗртсе ӳстернӗ. Икӗ чӗрчун пӗр-пӗринпе ҫав тери ҫывӑхланнӑран зоопарка та вӗсем каялла пӗрле таврӑннӑ тет. Чӑнах та ҫав тери кӑсӑклӑ пулӑм. Ман шутпа кун пек кӑсӑклӑ пулӑмсем тата та пур. Акӑ тӗслӗхрен Мускаври зоопаркра пурӗ 7500 ытла чӗрчун пурӑнать. Унта пурӑнакан чи пысӑк чӗрчун вӑл, паллах, слон. Чи пӗчӗкки вара каюра. Унӑн кӗлетке тӑршшӗ 5-7 сантиметр. Каламасӑрах паллӑ ӗнтӗ, зоопаркра чи тӑкаклӑ чӗрчун вӑл слон пысӑккӑ. Ӑна апатлантарма кунне 3000 тенкӗ ытла каять. Вӗсемпе вӗсем пӑтӑ нумай ҫеҫ иккен. Чӳнисем, пулӑсем, эрешмен апачӗ кунне ултӑ тенкӗ ҫур, ултӑ тенкӗ ҫурпа танлашать. Тата ҫавӑн пекех зоопарка пулӑшакансем те пур, чӗрчунсене пӑхакансем. Акӑ тӗслӗхрен тӑватӑ ураллӑскерсене апат илсе ҫитерекенсем те тупӑнаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫынсене чӗрӗпсем тыткӑнлаҫҫӗ. Тигрсемпе кашкӑрсене пӑхса тӑракансем те пур вӗсен шутӗнче. Тата питӗ кӑсӑклӑ самантсем. Зоопарксенчи чӗрчунсем ирӗкре пурӑннинчен ытларах пурӑнаҫҫӗ иккен. Эпӗ кунта килӗшетӗп. Вӗсен апат-ҫимӗҫ ветеринари, ветеринари пӑхӑвӗ пур. Вӗсене тискер кайӑксем тапӑнасси те хӑратмасть. Анчах слонсемпе пачах урӑхла лару-тӑру. Ирӗке пурӑнакан, ирӗкре пурӑнакан слонсен ӗмӗрӗ вӑрӑмрах. Зоопаркра ҫуралнӑ Африкӑпа Ази слонӗсем 17-19 ҫулччен ҫеҫ пурӑнма пултараҫҫӗ. Ирӗкре вӗсем вӑтамран 56 ҫул таран пурӑнаҫҫӗ. Ҫапла. Тискер чӗрчунсемпе курӑк ҫиекенсем пӗр чӗлхех тупсах каймаҫҫӗ. Анчах та Оклама зоопаркӗнчи шимпанзепе кашкӑр ҫури тата икӗ тигр темиҫе уйӑх ӗнтӗ уйрӑлми ҫӳреҫҫӗ. Ун пек япаласем те пур. Ҫавӑн пекех Америкӑри чӗрчунсене ҫӑлмалли центрта Балу упапа, Шерхан тигр тата Лео Арӑслан ҫывӑх туссем. Питӗ интереслӗ ҫапла-ха. Виҫӗ уйӑхри чӗрчунсене 2001 ҫулта Атлантра ҫӑлса хӑварнӑ. Халӗ вӗсем ӳссе ҫитӗннӗ пулсан та пӗрле пурӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе юнашар ҫывӑраҫҫӗ, пӗрле ҫиеҫҫӗ, ҫавӑн пекех ыталашма, савӑнма тата пӗр-пӗринпе пӗчӗк кушак ҫурисем пек выляма пултараҫҫӗ. Ну, чӑнах та ҫав тери кӑмӑла куратӑр-и? Апла пулсан чӗрчунсем те пӗр-пӗринпе пӗр чӗлхе тупма пултараҫҫӗ, савӑнма, выляма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн те сире савӑк кӑмӑл парнелес килет. Паллах, паянхи кун сирӗншӗн ҫав тери ӑнӑҫлӑ пултӑр, савӑнӑҫлӑ пултӑр. Тата, паллах, палӑртнӑ тӗллевсене те сирӗн пурнӑҫа кӗртмелле пултӑр. Халь вара, туссем, сире халалласа юрӑ парне пултӑр тархасшӑн. Епле-ха халиччен мана курмарӑн, Кунтах ҫӳретӗп-ҫке каҫсерен. Мӗн-ма-ши маларах татса памарӑн, Телей ҫут ҫӑлтӑрне ҫӳл тӳперен. Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Улмуҫҫисем пӗркенчӗк хатӗрлеҫҫӗ, Шур пурҫӑнтан шур ярапа ярса. Туй халӑх пек пыл хурчӗсем сӗртеҫҫӗ, Аманнӑ чӗрене хурлантарса. Туй халӑх пек пыл хурчӗсем сӗртеҫҫӗ, Аманнӑ чӗрене хурлантарса. Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Яш ӗмӗр иртнине пачах сисмерӗн, Хӗвел пек иртетӗн манран кулса. Эс те пулин мана шелле пӗлмерӗн, Ма килтӗн-ши ытла кая юлса? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ӑҫтаччӗ эс, ӑҫтаччӗ, ӑҫта пултӑн халиччен? Кампаччӗ эс, кампаччӗ, манпа тӗл пуличчен? Ирхи савӑк кӑмӑл сунатпӑр сире хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Чӑнах та паянхи ир сирӗншӗн ҫав тери кӑмӑллӑ пултӑр. Паллах, енчен те эсир ӑна пирӗнпе пӗрле пуҫлатӑр пулсассӑн тата та пушшех те лайӑхрах пулӗ паянхи кун. Ҫурхи кунсем ҫитрӗҫ терӗм те, Ксюша. Ҫурхи кун вара яланхи пекех вӑл ака-суха ӗҫӗсемпе палӑрса тӑрать. Ахальтен каламан пулин те ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать тесе. Но вот сӑмах май каласан, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫсем халӗ тытӑннӑ. Кӑҫал пирӗн ҫурхисене 305 пин ытла гектар ҫинче акса тумалла тесе палӑртаҫҫӗ. Апла пулсан ҫакӑн ҫинчен сюжет пӑхса илер-ха. Кӑҫал ҫураки ир пуҫланчӗ. Хальхинче пӑрачкавсем малтисем пулчӗҫ. Никулинский хуҫалӑх тата Васильев фермер урпа акнӑ. Ҫакна вӗсем 50 гектар ытла лаптӑкра пурнӑҫланӑ. Ҫитес вӑхӑтра ытти районсенче те ака ӗҫӗсем пуҫланаҫҫӗ. Ытларах маларах ӗнтӗ Кӑнтӑр районӗсенче, Елчӗк, Патӑрьел районӗсенче, Комсомольски районӗсенче. Тата мӗн каласа хӑварас пулать, паянхи кун вӑрлӑх хатӗрлес енӗпе вӑрлӑх ҫителӗклӗ республикӑра, вӗсенчен 93 проценчӗ паянхи кун кондициллӗ вӑрлӑх ҫитес вӑхӑтра 100 процента ҫитермелле. Пӗлтӗр вара ҫуракие ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче ҫеҫ тухнӑччӗ. Кӑҫал тепӗр уйрӑмлӑх та пулма пултарать. Хӗлле юр сахалли ҫуракие кӗске вӑхӑтра вӗҫлеме хистет. Ҫӗртен нӳр сахалтарах, ҫавӑнпа кӗске вӑхӑт хушшинче пӗтӗм районта эпир ӗнтӗ сӗнетпӗр 12-14 кун хушшинче ака ӗҫӗсене пӗтермелле тесе. Кам маларах акса ӗлкӗрет, ҫавӑн тупӑшӗ те ытларах пулассине пурте ӑнланаҫҫӗ паянхи кун. Туллин илсен Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑх предприятийӗсем ака ӗҫӗсене кӑҫал йывӑр ҫул пулсан та эпир ӗнтӗ пурте калатпӑр, в режиме повышенной готовности ӗҫлетпӗр те ҫак коронавируса пула ку ӗҫлемелле маррине пӗлтермест. Пӗтӗм ял хуҫалӑх предприятийӗ паянхи кун хӑйсен планӗпе ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пек ӗҫлемелле те. Унсӑр пуҫне пӗтӗм запчасть сутакан магазинсем, удобрени, тӗрлӗ хими сутакан магазинсем пурте ҫурхи ӗҫсем вӑхӑтӗнче ӗҫлеҫ. Ҫав вӑхӑтрах пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене имҫамлаҫҫӗ. Ку ӗҫе вунӑ районта йӗркеленӗ. 1400 ытла тонна вӑрлӑх хатӗр. Куҫлантарма 210 тонна ҫӗрулми хатӗрленӗ. Ҫуркунне ҫитсен ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен пӗр вӑхӑтра темиҫе ӗҫ тумалла. Ҫак тапхӑрта республикӑра кӗрхисене те апатлантараҫҫӗ. Хальлӗхе палӑртнин 40 ытла процентне пурнӑҫланӑ. Вӑрнар, Красноармейски, Ҫӗрпӳ районӗсенче кӗрхисене 70% ытла пулӑхлатнӑ. 15 районта нумай ҫул ӳсекен курӑксене парка ҫитӗнтерес тесе хушма апат параҫҫӗ. Пурне те тепӗр хут ӑшӑ салам. Каларӑмӑр ӗнтӗ паян ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ юн кун. Мӗнпе палӑрса тӑрать-ши паянхи кун тата ытти ҫулсенче мӗнпе вӑл уйрӑлса тӑнине халех сире каласа парӑпӑр. Акӑ, паян Раҫҫейри ҫар комиссариачӗсен кунӗ. Ӑна 2006 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паян пӗтӗм тӗнчери чикансен кунӗ. Питӗ кӑсӑклӑ. Паянхи кун 1918 ҫулта Чӑвашра ҫар комиссариачӗ йӗркеленнӗ. 1929 ҫулта Республика Шупашкар ҫывӑхӗнче аэродром тума 20 гектар ҫӗр уйӑрнӑ. 1930 ҫулта Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче «Коллективист» хаҫатӑн пӗрремӗш номерӗ пичетленсе тухнӑ. Халӗ вӑл «Пирӗн пурнӑҫ» ятпа тухса тӑрать. 1932 ҫулта Раҫҫей телеграф агентствин Чӑваш Енри пайӗ уҫӑлнӑ. 1962 ҫулта вара Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи археологи экспедицийӗн чӑваш ушкӑнӗ йӗркеленнӗ. Вӑл Чӑваш Енри аваллӑх палӑкӗсене тӗпчет. Вӗсем шыраса тупнӑ япаласем Чӑваш наци музейӗнче упранаҫҫӗ. Паян Авраам, Алла, Анна, Василий, Лариса, Прасковья, Степан ятлисем хӑйсен мӗненникӗсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсене те эпир саламлатпӑр. Сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр, чӗрере юрату пултӑр тата, паллах, вӑй-хӑват ҫӑлкуҫ таппи пек пултӑр сирӗн. Сире валли юрӑ парне пултӑр, тархасшӑн. Чухне чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ҫилав каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса, сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма, сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма! Як! Ырлӑх сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ҫапла нумай-нумай ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӑнланса пурӑнасчӗ. Паллах, пӗтӗм вӑл ҫак пурнӑҫ вӑл ӑнлану ҫинче, юрату ҫинче тытӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та пурне те хӗрӳллӗ юрату сунатпӑр. Но Яланхи пекех, туссем, сире валли гороскоп тархасшӑн. Сурӑхсен кунӗ паян икӗ пайран тытӑнса тӑрӗ. Пӗри ӑнӑҫлӑ самантсенчен, тепри вара ӑнӑҫсӑр самантсенчен. Хӑвӑра пустуй шухӑшсемпе амантма кирлӗ мар. Каҫ кӳлӗм сире питӗ хаваслӑ вӑхӑт кӗтет. Вӑкӑрсем паян питӗ чӑтӑмлӑ пулмалла. Тӗрӗс хурав суйласа илсен сире паян нумай савӑнӑҫ кӗтет. Уҫӑ сывлӑшра ҫӳрени питӗ усӑллӑ пулмалла. Пушӑ вӑхӑта тӑвансем хушшинче ирттерме тӑрӑшӑр. Йӗкӗрешсене паян ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем кӗтеҫҫӗ. Пур ӗҫре те пӗрремӗш пулмалла сирӗн. Командировкӑна кайма ӑнӑҫлӑ кун. Раксене паян хӑйсен умне лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама нумай вӑй-хал кирлӗ пулать. Паянхи кун операцисем тума шутласа хунӑ пулсан тумаллах. Йӑлтах йӗркеллӗ пулать тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Арӑслансене вара паян пӗчӗк йывӑрлӑхсем кӗтме пултараҫҫӗ. Шалуна кӑшт кая юлса пама пултараҫҫӗ. Ҫавна пула нухрата перекетлени вырӑнлӑ пулӗ. Савнӑ ҫынпа йӑлтах чипер пулать. Чунра лӑпкӑ пулсан пур япала та ӑнса пырӗ. Хӗрсене паян савнӑ ҫынран ҫыру килӗ. Эсир ҫак телефон ҫырӑвне вуласан кулянсах каятӑр. Мӗншӗн тесен вӑл унта хӑйӗн ӗҫри командировкӑна ярасси пирки пӗлтерет. Ан хурланӑр, ку вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Тарасасене паянхи кун юлташӗ ҫӗр ыйту парать. Ун валли сирӗн хуравсем хатӗр, анчах хуравлама хӑяймастӑр. Сывлӑха вара ҫирӗплетес пулать, унсӑрӑн чирлесе ӳкме пултаратӑр. Скорпионсем паян кун тӑршшӗпех пуҫ ыратнипе нушаланма пултараҫҫӗ. Ҫавна кура сире ҫӑлтӑрсем ытларах уҫӑ сывлӑшра вӑхӑта ирттерме сӗнеҫҫӗ. Васкаса хӑвӑра диагноз лартма кирлӗ мар. Тухтӑр патне кайса канашлансан аванрах пулӗ. Ухӑҫӑсем, паян сирӗн тӗрлес килсе кайрӗ пулсан е асфальт ҫинче урӑпа ӳкерес кӑмӑл ҫуралчӗ пулсан ҫак савӑнӑҫран ан пӑрӑнӑр. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем пирки шутлани сире ним лайӑххи патне те илсе пымӗ. Ту качакисен паян хӑйсен сӑн-пичӗ пирки шутламашкӑн ӑнӑҫлӑ кун. Тӑвансемпе тӗл пулса калаҫни тавлашусемсӗрех иртет. Тӗлӗнмелле, анчах та вӗсем пурте сирӗн шухӑшӑрсене пӗр сӑмахсӑрах ӑнланаҫҫӗ. Шыв тӑкансене паян ҫӑлтӑрсем хӑйсен пултарулӑхӗпе вӑтанмасӑрех ҫынсене паллаштарма сӗнеҫҫӗ. Юлташӑн ӑшӑ сӑмахӗ кирлӗ пулсан шӑнкӑравлӑр, вӑл сире йывӑр самантра пӗччен хӑвармӗ. Каҫ кӳлӗм вара сирте ҫыравҫӑ ҫуралать. Пулӑсем, мӗнле лайӑх-ҫке чунра канлӗх хуҫалансан. Паянхи кун сире сахал мар савӑнӑҫ кӳрӗ. Ку тӗлӗк мар, ку ҫурхи кӑмӑл. Ҫуркунне йӑлт ешерет, сирӗн кӑмӑл та ҫавна кура ҫӗкленӳллӗ. Косметолог патне ҫитме ӑнӑҫлӑ кун. Пирӗн редактор пулнӑ Николай Коновалов вӑл пире ҫавӑн пек пӗр йыша пуҫтарса ушкӑнпа ӗҫлеме вӗрентрӗ. Телевиденире вара ҫакӑ питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен телевиденире пӗччен нимӗн те тума ҫук. Унта санӑн операторпа ӗҫлемелле, режиссерпа ӗҫлемелле, темиҫе ҫынпа ӗҫлеме тивет. Ҫакна мана тӗрӗссипе хаҫатра вӗрентнӗ. Тата, паллах, чӗлхе пуянлӑхӗ те вӑл ҫак хаҫатра ӗҫлени вӑл пулӑшатех. Ҫав, паллах, телевидение мӗншӗн тесен питӗ хӑвӑрт ӗҫлемелле. Текстсене питӗ хӑвӑрт ҫырмалла. Мӗншӗн тесен паянхи хыпара ырана хӑварма юрамасть. Хаҫат вӑл калӑпӑр эрнене пӗрре тухать пулсассӑн, унта сан ларса шухӑшлама вӑхӑт пур, а телевиденире ун пек вӑхӑт ҫуккӑ. Се съемкӑран килтӗн, лармалла та, текст ҫырмалла та паянах памалла эфира. А хаҫатра ӗҫлени, паллах, мана ҫак текстсене ҫырма вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа та ман текстпа нихӑҫан та кунта килсессӗнех йывӑрлӑх пулман. Ага. Паллах, текст ҫырасси вӑл йывӑр мар, анчах та пурпӗрех. Мӗншӗн тесессӗн хаҫатра ҫырнине пула сана эсӗ хӑвӑртах хӑнӑхса ҫитнӗ, вӑл текста шӑрҫалама пултарнӑ. Анчах та пурпӗрех чи малтанхи туйӑмсем мӗнлерехчӗ-ха телевиденине килсессӗн? Хам сасран хӑраттӑмччӗ. Хам сасса илтме хӑнӑхман. Телевизор яратӑп та ман сас илтӗнсе кать хӑраса каятӑп. Мӗншӗн-ха хӑвӑр сасран мӗнле Звукорежиссер патӗнче вулатӑп та, сасӑ режиссерӗ патӗнче вулатӑп та хам текста. Вӑл ман текста тасатма пуҫличчен эпӗ хӑвӑртрах ун патӗнчен тухса таратӑп. Сӑлтавпа-ха. Хӑнӑхман хам сасса илтме. Хӑнӑхман е малтанах хӑвӑн сассу килӗшместчӗ? Ну, килӗшменни те пулнӑ паллах. Килӗшменни те, мӗншӗн тесен саспа ӗҫлемелле. Паян та саспа ӗҫлемелле. Саса вара мӗнлерех майпала лартрӑн-ха? Вот пурпӗрех вӗт-ха сас вӑл чӑнах та ӗҫленӗ май вӑл хӑйне хӑй улшӑнса пырать. Мӗншӗн тесессӗн хӑвна итлетӗн, ҫитменлӗхе палӑртатӑн. Мӗнлерех ӗҫлени ҫинчен каласа пама пултаратӑр-и? Интернетра тӗрлӗ кӗнекесенче пур ӗнтӗ вӑл, мӗнле гимнастикӑсем тумалли. Анчах мана мӗн пулӑшрӗ тесе шутлатӑп, эп киле килеттӗмччӗ те кӗнеке уҫаттӑмччӗ те пӗр ҫур сехет саспа вулаттӑмччӗ ҫавна. Хытӑ саспа. Хам ӑшра мар. Камран та пулин сӗнӳ канаш ыйтни мана вот калаҫма вӗрентӗр-ха е вулама вӗрентӗр-ха е унта саспа выляма вӗрентӗр-ха тени пулнӑ-и? Паллах пулнӑ. Хамӑр патра ҫакӑнта ӗҫлекенсенчен, аслӑраххисенчен, вӗсенчен ыйтса пӗлнӗ, паллах. Итлеттернӗ те ҫакӑ мӗнле тесе. Кун пек вуламалла-и, ун пек вуламалла-и. Паян та калӑпӑр хӑш чухне унта. Ударение тӗлӗшпе калӑпӑр, иккӗленӳ сиксе тухать, пӗр-пӗринчен ыйтатпӑр, паллах. Надежда, эсир Чӑваш наци телевиденин продюсерӗн ӗҫӗсене пурнӑҫласа пыратӑр. Кам вӑл продюсер? Продюсер ӗнтӗ вӑл ҫак телевидени ӗҫне пӗтӗмӗшле йӗркелесе пыраканӗ. Палӑртрӑм-ҫке, телевиденире ушкӑнпа ӗҫлемелле. Ҫак ушкӑнсене кам кампа ӗҫлессине калӑпӑр, паян съемкӑна кам кампа каять, передача мӗнрен тӑрать, кайран юлашкинчен ӑна пуҫтаратпӑр, пӗрле пӑхатпӑр. Ҫак ӗнтӗ вӑл кӑларӑмсен ушкӑнӗсемпе ӗҫлекен ҫын, вӗсене ертсе пыракан ҫын. Тата унсӑр пуҫне эсир хӑвӑр та кӑларӑмсем ертсе пыратӑр. Паллах, паллах, маншӑн вӑл питӗ интереслӗ. Эпӗ ӗнтӗ ҫак ҫӗнӗ хыпарсенче ӗҫлетӗп. Унсӑр пуҫне малтанласа килсессӗнех мана тӳрех ял хуҫалӑх передачине шанса пачӗҫ. Ӑна эпӗ темиҫе ҫул туса пытӑм. Тата ҫак палӑртса хӑвармалла, телевидени ӗҫӗ вӑл пурнӑҫ улшӑннӑ май улшӑнса пырать. Калӑпӑр, халь пирӗн ҫӗршывра пӗлетӗр ӗнтӗ наци проекчӗсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Анчах ахаль ҫынсем вӑл наци проекчӗсем мӗскер мӗн пулнине, мӗн тума кирлине пӗлсех каймаҫҫӗ. Вӗсем илтеҫҫӗ, илтеҫҫӗ ҫак пӗтӗмӗшле хисепсем ҫавӑн чухлӗ укҫа уйӑрнӑ, ҫавна тӑваҫҫӗ, кӑна тӑваҫҫӗ. Вӗсене вара вӑл мӗнпе пулӑшма пултарать, вӗсене вӑл мӗнле пырса тивет, ҫавна пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ кӑҫалтан ҫак наци проекчӗ Кашнин тивлечӗ ятлӑ кӑларӑм туса пыма пуҫларӑм. Шӑпах унта ҫак наци проекчӗсенчен кашнине уйрӑммӑн уҫса паратӑп. Ну, Надежда, эсир унччен каларӑр ӗнтӗ, вот йӗркелӳҫӗ, вӑл продюсер, вӑл телевиденинчи мӗнле кӑларӑмсем тухса тӑмаллине, вӑл мӗнлерех пулмаллине палӑртса пырать. Паянхи кун вара наци телевидени мӗнлерех пурӑнать-ха, мӗнлерех кӑларӑмсем унта тухса тӑраҫҫӗ тата эсир ытларах мӗнлерех ыйтусем ҫине уйрӑмах пысӑк вӑхӑт уйӑратӑр? Наци телевидени ман шутпа пӗрмай аталанать. Техника тӗлӗшӗнчен те. Пысӑк утӑмсем тӑва пуҫларӗ Чӑваш наци телевидени. Ҫапла ӗҫлеме пуҫланӑранпах аса илетӗп те калӑпӑр, сакӑр ҫул каялла эпир ӗҫлеме пуҫланӑ чухне нимӗн те пулман-ҫке. Нимӗн те ҫукчӗ. Пӗр кӑларӑм та ҫук, нимӗнле архив та ҫук. Оборудовани ҫитмест, тӗрӗссипе тенкелсем те ҫитместчӗҫ. Халӗ ҫак техникӑсене йӑлтах ҫӗнетсе пыратпӑр. Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем тухаҫҫӗ, ҫавсене пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та ман шутпа телевидени аталанса пырать. Кӑларӑмсен тӗлӗшпе те калӑпӑр, ҫӗнӗ темӑсем ҫутатма тӑрӑшатпӑр. Малтанах палӑртрӑм ӗнтӗ, телевидени вӑл пурнӑҫпа тан пымалла. Пурнӑҫ мӗнле улшӑнса пырать, телевидени те ҫавӑн пек улшӑнса пырать. Халӗ калӑпӑр, ҫак коронавирус сарӑлнӑ май ҫак эрнерен эпир хамӑр ӗҫе улӑштартӑмӑр. Халӗ эпир ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмне кашни сехетрен тенӗ пекех кӑларса пыратпӑр. Кӑларса пыратпӑр. Шутне ӳстертӗмӗр. Мӗншӗн тесен лару-тӑру питӗ хӑвӑрт улшӑнать. Калӑпӑр, ҫак лару-тӑру улшӑннӑ май ҫӗнӗ йышӑнусем туса пыраҫҫӗ. Ҫынсен ҫакӑн пирки пӗлмелле. Тата вӗт-ха ҫынсем килте лараҫҫӗ. Вӗсен хыпар пӗлес килет, вӗсен лару-тӑру мӗнле улшӑннине пӗлес килет, вӗсен хӑйсене мӗнле тытмаллине пӗлмелле. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек йышӑну турӑмӑр. Ҫакӑн пек лару-тӑру пынӑ вӑхӑтра хыпарсен кӑларӑмӗсем ытларах пулаҫҫӗ. Ну, паллах, эпир шансах тӑратпӑр ку чир-чӗр хӑвӑртах иртсе каясса тата, паллах, Чӑваш Енре пурӑнакансем те хамӑр та эпир ӑна чӑтса ирттеретпӗрех. Анчах та пурпӗрех малашнехи мӗнлерех тӗллевсем палӑртатӑр-ха эсир, мӗнлерех кӑларӑмсем уйрӑмах Чӑваш наци телевиденийӗнче хӑвӑр мӗнле куратӑр эсир? Мӗнле кӑларӑмсем ытларах пултарас килет-ха хӑвӑрӑн куҫпа? Кӑларӑмӗсен шутне те эпир яланах ӳстерсе пыма тӑрӑшатпӑр. Пӗрисем, калӑпӑр, кивелсе пыраҫҫӗ, вӗсене ҫӗнететпӗр. Вӑл, мӗнле калас, пӗрмай пулса пыракан пулӑм темелле. Трансляцисем. Малашнехи мӗнлерех передачӑсем кӑларас килет наци телевиденийӗнче? Паллах, ток-шоу халь питӗ интереслӗ. Ҫавӑн пек ток-шоусем тӑвас килет. Чӑвашла ытларах тӑвас килет, анчах йывӑрлӑх пур, чӑвашла калаҫма пӗлекен ҫынсем тупма ҫӑмӑл мар. Шел пулин те ҫӑмӑл мар. Эпир мӗншӗн тесен кулленхи пурнӑҫра пурпӗрех ытларах вырӑсла калаҫатпӑр. Ахаль калаҫу чӗлхипе эпир калаҫма пултаратпӑр-ха чӑвашла. А ҫав ӑнлантарса пама ҫынсене, терминсене куҫарма специалистсене йывӑртарах. Чӑнах та ытларах ҫамрӑксене явӑҫтармалла пуль тесе шутлатӑп ҫак ӗҫе. Чӑнах та ҫамрӑксемпе кӑларӑмсем тӑвас килет, вӗсем пӑхчӑр. Ахӑртнех вӗсем телевизор пӑхмаҫҫӗ, халь нумайӑшӗ калаҫҫӗ, телевизор пӑхакан сахалланнӑ, сахалланнӑ тесе. Тен, вӗсем телевизор пӑхмаҫҫӗ, анчах пирӗн кӑларӑмсем интернетра пур. Вӗсем интернетра шыраса тупаҫҫӗ. Интернетра пӑхаҫҫӗ. Интернетра пӑхаҫҫӗ, тӗрлӗ хӑйсем ларакан сайтсене пур ҫӗрте те эпир вырнаҫтаратпӑр. Ҫавӑнпа та ман шутпа телевидени вӑл яланах кирлӗ, яланах пулать. Ҫапла. Ҫапла. Ну, апла пулсассӑн, хисеплӗ телекуравҫӑсем, айтӑр-ха халь кӑштах сывлӑш ҫавӑрса илер, илемлӗ юрӑ итлесе савӑнар. Каярахпа эпир тата, паллах, Чӑваш наци телевидени ӗҫӗ-хӗлӗ пирки калаҫӑпӑр-ха. Тепӗр хутчен аса илтеретпӗр паян пирӗн ирхи хӑна. Чӑваш наци телевиденийӗн продюсерӗ Надежда Анатольевна Яковлева. Пирпе пӗрлех пулӑр. ачашлӑхне эс кирлӗ пӗр мана. Ҫутӑ тунсӑхпа пайлашӑп, курӑн эс чун илемне эп кӗтрӗм пӗр сана. Пурнӑҫра санпа эп пайлӑ, пӗлтерсе ӗмӗтсене чӗрем шанать сана, чӗрем шанать сана, чӗрем шанать сана, савса сана. Тинех сана кун-ҫулӑмра тӗл пултӑм, ҫак тӗнче тӗлӗнмелле пит савӑр эс манпа. Хӗмӗ чӗрене сана шанса паратӑп, эс упра ӑна ачаш чунпа, эс ман шӑпа. Хаваслӑн ҫӗн телей сукмакӗпе утатпӑр, никама манан мар, ыйтатӑп эс ан пар. Мана эс упрасан, савӑнса эс упрасан, эс упрасан. Тинех сана кун-ҫулӑмра тӗл пултӑм, ҫак тӗнче тӗлӗнмелле пит савӑр эс манпа. Хӗмӗ чӗрене сана шанса паратӑп, эс упра ӑна ачаш чунпа, эс ман шӑпа. Хавассӑн ҫӗн телей сукмакӗпе утатпӑр, никама манан мар, ыйтатӑп эс ан пар. Мана эс упрасан, савӑнса эс упрасан, эс упрасан. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, пирӗнпе пӗрле тӳрӗ эфирта Чӑваш наци телевиденин продюсерӗ Надежда Яковлева. Ҫапла эпир паян Чӑваш наци телевиденийӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки калаҫатпӑр. Сӑмах май каласан, кӑҫал эпир Чӑваш автономи ҫӗршыв тултарнине палӑртатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак уява халалласа мӗнлерех ӗҫсем туса ирттерме палӑртнӑ-ха? Ҫак мероприятисем пуҫланнӑ ӗнтӗ вӗсем. Эпир вӗсене пурне те ҫутататпӑр хамӑр эфирта. Унсӑр пуҫне хамӑр эфирта та, паллах, ҫак мӗнле каламалла, ҫак, ҫак уявпа ҫыхӑннӑ кӑларӑмсем, роликсем тухма пуҫланӑ вӗсем. Калӑпӑр, республика историйӗ пирки, след в истории кӑларӑм пур пирӗн. Ҫак ҫӗр ҫул хушшинчи хамӑр истори мӗнле аталанса пынине ҫутатса пыратпӑр. Унсӑр пуҫне те вӗсем тӗп мероприятисем ҫак уяв ҫывхарнӑ май пуҫланӗҫ. Эпир темиҫе ҫул ӗнтӗ пӗлетпӗр республика кунне эпир Шупашкарта тата районта ирттеретпӗр. Темиҫе ҫул ӗнтӗ ҫак районтан ҫыхӑну йӗркелетпӗр. Паллах, кӑҫал та ҫавӑн пек пулӗ. Районтан малтан кӑтартӑпӑр, тӳре эфира тухӑпӑр унти пулӑмсене, унта мӗнле иртнине, ҫапла унтан Шупашкартан. Ҫакӑн пек паллӑ пулӑмсене эпир яланах тӳре эфирта кӑтартма тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен пурте килсе кураймаҫҫӗ, хӑшӗсем килсенче, анчах вӗсем ҫак пулӑмсене хӑйсем килсе курнӑ пекех курччӑр, туйччӑр тетпӗр. Чӑнах та. Надежда халь вара сире валли философилле ыйту хӑйне пӗрле. Пурнӑҫа ҫӗнӗрен пуҫлас пулсан эсир хӑвӑра мӗнле ӗҫпе ҫыхӑнтарнӑ пултӑрччӗ? Ҫакӑн пек ыйту ӗнтӗ вӑл лару-тӑру лайӑх чухне сиксе тухмасть пулӗ. Ытларах чухне мӗнпе те пулсан кӑмӑлсӑр чухне вӑл ҫуралать. Ҫавӑн пек чухне шутлатӑн, мӗнле те пулсан пурнӑҫа улӑштармалла пулнӑ пуль тесе. Эпӗ вӗренме кӗнӗ чухне тӗрӗссипе медицина факультечӗ тата журналистика хушшинче суйланӑ. Анчах халӗ ҫавӑн пек хаклатӑп та, эпӗ юхӑма хирӗҫ ишекен ҫын мар. Эпӗ юхӑмпа пыракан ҫын. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, шӑпа пурпӗрех пире вӑл ертсе пырать. Енчен те мана ҫакӑнта илсе ҫитермелле пулнӑ пулсассӑн, эпӗ пурпӗр ҫак ҫул патне ҫитеттӗмччӗ, пурпӗр ҫак ҫул ҫине тухаттӑмччӗ. А ҫакӑнта вот ирӗксӗрех ыйту ҫуралать. Вот, Надежда, мӗнле шутлатӑр, эпир хамӑр пурнӑҫа хамӑр йӗркелесе пыратпӑр, мӗнле калаҫҫӗ, эпир хамӑр пурнӑҫӑн тимӗрҫи эпир хамӑр тесе хамӑр пурнӑҫа хамӑр тӑватпӑр. Е вӑл шӑпа, тен, пурнӑҫӑн хӑш-пӗр чухне хамӑртан та мар, шӑпаран килет. Мӗнле шутлатӑр? Хамӑр та йӗркелесе пыратпӑр пуль, анчах ман шутпа ҫавӑн пек, мӗнле калас, лару-тӑрупа кӗрешни вӑл вырӑнлах мар. Вӑл ытлашши вӑя пӗтерни ҫеҫ. Пурнӑҫ ҫулне кӑтартать пулсан, апла пулсан ҫав ҫулпа утмалла. Ҫав ҫулпа утмалла эппин, эп ҫавӑн пек шутлатӑп. Мӗншӗн тесен халӗ эп акӑ. Хам пурнӑҫа тишкеретӗп те, эп хам ӗҫпе кӑмӑллӑ, хам пурнӑҫпа кӑмӑллӑ. Анчах та кун пек шутлас пулсассӑн медицина факультечӗ тата журналистика факультечӗ вӗсем пачах урӑхла. Пӗри пӗринче ытларах пултарулӑх кирлӗ журналистикӑна илес пулсассӑн унта пурпӗрех ҫырма пӗлмелле, калаҫма пӗлмелле, сӑмах пуянлӑхӗ кирлӗ. Паллах, медицинӑра та унта ҫивӗчлӗх. Питӗ ҫивӗчлӗх кирлӗ. Унта, паллах, ӑс-тӑн енчен журналистикӑра та питӗ ҫивӗч пулмалла. Анчах та унта пурпӗрех вӗт-ха вӑл урӑхларах япала унта. Мӗншӗн-ха икӗ пачах урӑхла тӗнче? Пачах урӑхла, анчах ҫакӑнта пӗлетӗр пирӗн телевиденире тӗрӗссипе журналистика факультетне пӗтернӗ ҫынсем питӗ сахал. Кам кӑна ҫук пирӗн кунта? Архитекторӗ те пур, экономисчӗ те пур. Пурин профессине пӗлсе те пӗтерейместпӗр. Журналистикӑра ытти профессирен килнӗ ҫынсем питӗ нумай. Халӗ вот эп хама илетӗп те тӗрӗсех суйласа илнӗ пуль теп ҫак профессине. Мӗншӗн тесен мӗнле калас, эп шкулта вӗреннӗ чухне те ман ҫавӑн пек пӗр предмета питӗ вӑйлӑ юратни пулман. Эп пур предметпе та предметпа та пӗр пекрех вӗренсе пынӑ. А журналистика вӑл шӑпах ҫавӑн пек. Пур тытӑмра та санӑн кӑштах та пулин пӗлмелле, ӑнланмалла. Ҫавӑнпа эп шутлап, эп тӗрӗсех суйласа илнӗ, тӗрӗсех мана ертсе кайнӑ. Ксюша, халь вара яланхи пекех пирӗн философилле ыйту санран. Аха, Надежда, ку паллах, сирӗншӗн халь кӗтмен ыйту, тен, эсир ӑна хамӑр кӑларӑмсене пӑхнӑ май эсир, тен, тавҫӑрса та илтӗр пулин те, паянхи кун, вот паянхи Надежда Анатольевна, Чӑваш наци телевиденийӗн продюсерӗ, пӗрремӗш класа каякан е анчах шкула кайма хатӗрленекен пӗчӗк Надьӑна мӗн каланӑ пулӗччӗ-ши? Шӑплӑх. Ҫапла. Мӗн каланӑ пулӑттӑмччӗ-ши? Ытларах вӗрен тенӗ пулӑттӑм. Ытларах пӗлӳ илме тӑрӑш тенӗ пулӑттӑм. Вӗренни пурнӑҫра Ан вӑтан тенӗ пулӑттӑм. Айван курнӑман вӑтан, хӑв пӗлменнине кӑтартман вӑтан тенӗ пулӑттӑм. Ну, кунта Надеждӑн чунӗ те хурланса кайрӗ. Чӑнах та, мӗншӗн тесессӗн пур чухне те, паллах, пурнӑҫ вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ вӗт-ха. Мӗншӗн тесессӗн пур чухне те эпир шутланӑ пек пулса пымасть. Вӑл чӑнах та хӑш-пӗр чухне шутлатӑп та пур чухне те ҫын вӑл хӑйӗн пурнӑҫӗн пурнӑҫӗн тимӗрҫи пулса тӑмасть пек туйӑнать мана. Хӑш-пӗр чухне чӑнах та шӑпа та темле витӗм кӳретех, ҫав темле вӑй Кӳрет, анчах эп пурпӗр шанатӑп, мӗнле те пулсан, япӑх лару-тӑру пулсассӑн та ҫакӑ мана мӗн тума та пулсан ҫакна мана кирлӗ. Пӗлместӗп унта ӗҫ улӑштарма тивет-и, мӗн те пулсан урӑх япала тума тивет-и. Мана вӑл кирлӗ. Эппин малалла лайӑхрах пулать. Ҫапла, эппин ман мӗн те пулсан улӑштармалла. Эп яланах ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тӑватӑп. Ага, ну капла калас пулсассӑн пурнӑҫ кӑштах та пулин пире вӗрентсе илет. Ой, питӗ, питӗ вӗрентет вӑл пире. Хӑш-пӗр чухне йӑнӑшсем тӑватпӑр, анчах та паллах, мӗнле калаҫҫӗ-ха вот ӑна темиҫе ӑсчах та каланӑ, кам нимӗне тумасть вӑл, паллах, йӑнӑшмасть. Анчах та кам та пулин енчен те мӗн те пулин тума тӑрӑшать пулсан, паллах, йӑнӑшмасӑр пулмасть те вӑл. Тата паллах ҫак йывӑрлӑхсем пире вӑй-хӑват кӳреҫҫӗ. Тӗрӗсех калатӑн, Ваня. Но тата паллах ӗнтӗ палӑртса хӑвармалла. Надежда Пурнӑҫра ӗнтӗ йывӑрлӑх кӑна мар, савӑнӑҫӗ те. Савӑнӑҫӗ те, паллах, савӑнӑҫӗ пурнӑҫра... Вӑл та, вӑл та савӑнӑҫӗ те пире мӗн те пулсан вӗрентет, мӗне те пулсассӑн вӗрентет. Паллах, пурнӑҫ саккунӗ вӑл ҫавнашкал. Енчен те пӗрмаях лайӑх пулсассӑн, вӑл ҫав лайӑхлӑха ыррине ӑна туйма пӑрахатӑн. Кӑштах йывӑрлӑхсем пулса илеҫҫӗ те, вӗсем ыррине кайран кӑтартаҫҫӗ. Вӑл ылмашӑнса пырать вӑл пурнӑҫ. Халь калӑпӑр, килте ларатпӑр та ӑнланатпӑр. Ӗҫтешсем пирӗншӗн мӗнле ҫывӑх ҫынсем иккен, вӗсемпе хутшӑнма май ҫук та. Юлташсем пирӗншӗн мӗнле ҫывӑх ҫынсем иккен. Ҫав вӑхӑтра тата лайӑх самантсем те пур. Килте ларса кӗнекесем вулам пулать паллах. Ҫемьепе, ачасемпе хутшӑнма пулать чӑнах та. Но тата паллах, вот продюсер пулнӑ май ӗнтӗ Надежда палӑртса хӑвармалла, питӗ халь тата наци телевиденинче питӗ ҫамрӑксем ӗҫлени питӗ савӑнтарать. Ку вӑл вырӑс журналистикипе кӑна мар, чӑвашла та пур вӗт-ха. Телевидени вӑл хӑй те ҫамрӑксене юратать пулас. Мӗншӗн тесен, калатӑп-ҫке, кунта питӗ хӑвӑрт ӗҫлеме пӗлмелле. Мӗншӗн тесен, ҫавӑн пек ларса, шухӑшласа, пӗтӗмлетӳсем туса ларма вӑхӑт ҫук. Хӑвӑрт, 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 хӑвӑрт ӗҫлесе пымалла. Ҫак ӗҫе вара чӑнах та ҫамрӑксем вӗсем вӑл ҫамрӑксене ытларах килӗшет ҫакӑ. Ҫавӑнпа та ман шутпа вӑл йыш пирӗн ҫамрӑкланни вӑл питӗ лайӑх. Телевидение килес текен ҫынсем пулччӑр. Ну, паллах тата палӑртса хӑвармалла, эпӗ те хӑй вӑхӑтӗнче телевиденинче ӗҫлесе курнӑ, нумай мар, анчах та ман палӑртса хӑвармалла. Халӗ те ӗҫлетӗн-ха. Ҫапла ман калас килет, Надежда вӑл питӗ ҫапла вӗрентсе пырать. Вӑл ҫакна та палӑртса хӑвармалла, эсир ҫамрӑксене текстсене тӗрӗс ҫырма, мӗншӗн тесессӗн пур чухне те тӳрех телевидение килсессӗн вӗт-ха текст ҫырасси вӑл пур чухне те пулмасть вӗт-ха. Паллах, унта сӑмах енчен те тен хӑш-пӗр чухне ылмаштарма тивет, сӑмах пуянлӑхӗ те тен килсессӗнех сахалтарах. Анчах та ӗҫленӗ май вӗт-ха вӑл пурпӗрех ҫак сӑмах пуянлӑхӗ те тӗнче курӑмӗ те ылмашӑнса пырать. Вӑл йӗркеллӗ япала мана та вӗт-ха хӑй вӑхӑтӗнче вӗрентнӗ. Мана та ҫавӑн пекех аслӑ ҫултисем вӗрентнӗ. Халӗ те эпӗ калӑпӑр, мӗн те пулсассӑн пӗлместӗп пулсассӑн, тепӗр чухне хамӑр, хамӑр хушӑмӑрти ҫынсенчен ҫеҫ мар, хаҫатри ӗҫтешсем патне шӑнкӑравласа та ыйтатӑп. Калӑпӑр, мӗнле те пулсан термина, эсир ҫакна мӗнле куҫарнӑ тесе, эсир мӗнле куҫаратӑр тесе. Ман шутпа ҫак журналистсен йышӗ вӑл питӗ пӗрле пӗр, пӗр йыш вӑл, пурпӗрех ӑҫта ӗҫлетпӗр эпир, пӗр йыш вӑл. Ну вот тепӗр ыйту, пӗчӗк ыйту кӑна. Мӗнле шутлатӑр, Надежда, пирӗн чӑваш журналистикин пуласлӑх пур-и? Ман шутпа пур. Ман шутпа пур, мӗншӗн тесен халӗ шӑпах ҫак интернет сарӑлнӑ май эп пӑхатӑп та блогерсем унта мӗн чухлӗ чӑвашла калаҫма чӑвашла калаҫаҫҫӗ, хӑйсен ушкӑнне мӗн чухлӗ ҫын пухаҫҫӗ. Паллах, вӑл журналистика улшӑнать. Тен, калӑпӑр, ҫак хут хаҫатсем хӑҫантанпа калаҫҫӗ, пӗтме пултараҫҫӗ, пӗтме пултараҫҫӗ. Тен, вӗсем чӑнах та пӗтеҫҫӗ. Анчах хаҫачӗ пӗтмес, хутлӑ варианчӗ пӗтет, вӑл пурпӗр интернета куҫать. Ҫавӑнпа та хаҫат пӗтсе ларать тени вӑл ман шутпа пӗтмес, пӗтмес. Вӑл интернета куҫать, сайтра вулаҫҫӗ, тата ытларах ҫын вулама пултарать. Мӗншӗн тесен хамӑр республикӑри ҫынсем ҫеҫ мар, ытти регионсенче пурӑнакан чӑвашсем те. Ҫав чӑвашсем чӑвашла кӑна калаҫман пӑрахчӑр. Мӗнех, туссем, тепӗр хута илтеретпӗр. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш наци телевиденийӗн продюсерӗ Надежда Яковлева пулчӗ. Ҫапла, Надежда, тепӗр хутчен сире пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр пирӗн пата килме кӑмӑл тунишӗн, вӑхӑт тупнишӗн. Эпир шансах тӑратпӑр, малалла та Чӑваш наци телевидени аталанса тата та ҫӗнӗрен-ҫӗнӗрен передачӑсемпе куракансене савӑнтарасса. Сире те эпир ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем сунатпӑр, сывлӑх пултӑр, паллах, сывлӑх пулсан эпир малалла ӗҫлетпӗр. Тата, паллах, чӗрере яланах юрату пултӑр, вӑй-хӑватсем яланах ҫитсе пыччӑр. Тавах хӑнана ҫитнӗшӗн. Сирӗнпе пӗрле вара паян Ксения Алексина пулчӗ. Тата Иван Архипов. Юлташӑмӑрсем, ыран эпир сирӗнпе каллех ирхи ҫичӗ сехетре тӗл пулӑпӑр, ҫӗнӗ ыйтусем сӳтсе явӑпӑр, пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Тепӗр хутчен. Тепре тӗл пуличчен, туссем. Чипер юлӑр. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярӑкин, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарайми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫуран ҫук илемлесе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн йӑл кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсӗ ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑлта-кӑлта чӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ.